Шупашкар Ершо темӗнле наркӑмӑш пулнӑ. Шутлан пирӗн пултарулӑх Планове хӑйӗн сиенлӗ производствипе экологи халӑхне начарлатакан автор Апла пулин те пирӗн хушӑра усал ӗҫ тӑвакансем сахал мар. Йышу халӑх пысӑк. Хальччен ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем ҫырма хӗррине час-часах Ертӳҫӗ Владимир хӑй ку тавра ҫӳремен. Таврана ырӑ мар сарӑлнӑ хыҫҫӑн пӗве хӗрринче пула ҫӳреме пӑрахнӑ. Юлашки хут кунта августра пулнӑ. 200-300 грамм таякан пулӑсем тытса ҫемйине савӑнтарнӑ. Таса мар шывра пулӑсем нумай пурӑнаймаҫҫӗ. Куҫ умӗнче вилсе пыраҫҫӗ тет вӑл кулянса. Унпа пӗр шухӑшлисем татах пур. Тунтикун Шемшер ялӗнче пурӑнакан пӗр ҫын Шупашкар район администрацийӗн пӗрлӗхлӗ хурал чаҫне инкек пирки шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Шупашкар районӗн прокурорӗн аслӑ пулӑшуҫи Валерий Марков каланӑ тӑрӑх, шӑнкӑрав хыҫҫӑн йӗрке хуралҫисем тӳрех вырӑна ҫитсе тӗпченӗ. Чылай вилнӗ пулӑ асӑрханӑ. Шупашкар хулин районсем хушшинчи ҫут ҫанталӑк сыхлавӗн прокурорӗн пулӑшуҫи Александр Дельман пӗлтернӗ тӑрӑх, производство каяшӗсене Йӑршӑва Лапсар поселокӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ Юрма агрохолдинг кӑларса янӑ. Хальхи вӑхӑтра специалистсем шыв, ҫӗр тата сывлӑш пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Наркӑмӑшпа сиенленнӗ пулӑсем вара паян-ыран юлашки кунсене пурӑнса ирттереҫҫӗ. Вӗсене хальтен ҫӑлаймӑн. Кӗтӳҫсем вара выльӑх-чӗрлӗхпе юханшыв ҫывӑхне те пымаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, производство каяшӗсем юханшыва 2 кун юхса выртнӑ. Предприятире кун пирки пӗлмен. Ҫавӑнпа нимӗнле йышӑну та туман иккен. Шупашкар хулин районсем хушшинчи ҫут ҫанталӑк сыхлавӗн прокуратури халӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарас тӗллевлӗ. Олеся Русакова, Елена Гальперина, Николай Яковлев, Республика.